Nawn ni ddechrau yn y dechrau. Sut dechreuwch chi gasglu'r platau yma? Wel, cael plat bach i ddechrau, dwi wedi cael dy rwy'n efo sawl un yn tŷ gytred yn eriod chwniar. A wedyn, deithio nhw un i'r llall, wedyn nhw'n ebyn nawr, mae pob un yn rhoi platau fi, os bydd 5 blwyddyn neu rhywbeth, maen nhw'n gwybod beth i roi. A maen nhw'n ddiddorol nawr, os mae wedi cael gwybod o amrywiaeth. O, na ti, mae'r plat ar eglwys le brydon i a brydodd y ferch a brydodd y ferch i wethde. Yn eglwys Carreg Wedmon ar defi. Un arall wedyn, yn siarad o beth i'r eglwys yn yr Vatican fyna. Eithon ni trip Merched o Awr. A wrth gwrs, fel wdw i'n busneslu, weles i coch lan yn lewyn yn y Vatican. O, a nes i bilinio wedyn myni. Wrth gwrs, cys i sioc oedd y ffeira tu nôl. A pan dechreuodd i allan accent i wedyn, wrth gwrs, ath i siarad â fi, a oedd yn dod o ti ddwy, gofiwch. Y taith Tribor Edwards, cael crews fach bob un ein, wrth gwrs. A wrth gwrs, fe rhaid fi gael prynu plat, wedyn 30 pint, ond mae'r fwydlen y chwbl arno fe, a mae'r Tribor wedi sy'n o beth nôl ar capten. Na'r un hyn a stafi te, yw'r plat na. Mae sawl un o ysgolion i gyd yn mynd mwy na thebyg. A grandad fy na beth mae hwnna eitha da. A fe sy'n yr America wedi gwybod beth, mae hwnna'n diddorol. Bobys dad fod o'n i'n cael plat. Oedd ddim plat i gael yn y bala diwetha nawr. Lle dyn nhw'n ôl to falle. So mae plat i gael, a ma'n fi gael nhw dweud. Plat yn dod mas nawr te ni yn genedlaethol Merched o Awr yn dathlu 50 le ni. A mae'r plat mas wedi prynu hwnnw to. Wel, un arall i ychwanegu'r casgliad. Di weld e. Rhagor o dwsto. A le chi'n cadw nhw gyd wedyn, achos mae siwr o fod canodd o blatau ydych chi? Wel, wes, a dipyn bach, ond mae trwmp da fi chwyl yn y passage a mae'r cwbl mynd mewn i. Mae'r yna sy'n y bocs, chwyl, maen nhw'n cael dwstad o'ch bob un ein. Eitha rwydd. A chi hyd yn oed wedi gwneud un eich hunan o'n i'n clywed? O, do. Mae lawr Merched o Awr weth yn y pottery, lawr y Glynderwen, yn neud y platau, a fe rodes i'r grandchildren i gyd. Twmos a Dafydd, Ito, Glesni a Gwion. Yn ogystal ag arddangos y platiau o gwmpas y tŷ, mae Beryl yn hoff o fynd o gwmpas grwpiau lleol yn siarad am y platiau ac yn cynnal cwiz hefyd a'r arian yn mynd tuag at elusennau cancer. Mae rhaid fi weid bod maen nhw'n mynd yn nhw'n cwiz, maen nhw'n becso a torren nhw. Ond i gweithio nhw'n byd o becso dymed, wrth siwpr liw i gael. Ond ar unig un dores i fo hwn. A fi dorodd y gytred unan a'r pares i fe weth. Chi'n edrych ar hwnnw eitha da wedyn ni? Wel, sy'n mi'n problem wedyn. Maen nhw'n weddol tyff. Beryl, byddwch chi byth yn rhedeg mas o blatiau, a dwi ddim yn meddwl byddwch chi'n rhedeg mas o sgidiau chwaith. Sut dechreuwch chi gasglu sgidiau? Wel, a wedi gwirtho chi, pa wedi o oedran 90 ffara, wedi cael ffwrdd yn gysws. Os wedi haid step a wedi ffwrdd gwisgo sws boes, a wedi natur fach yna, wedi wrth gwrs bod fi ffwrdd gael ei parni. Oedd ddim gwybod o ddiwys i gael parni chi'n deall. A wedodd y dyn oedd yn y siop, pan daw hon o'r i wisgo sodle uchel, geth i ddim ffwrdd a gwir wedodd e. Sa wedi cael ffwrdd yn o ddarni. Wel, fel chi'n gweld, mae rai mowr, mae rai bach, mae rai rygbi a popeth da fi nawr, ond ces i'n Nadolig cael ei golen iddi. Os un falle sy'n stori bach diddorol iddi? Maen nhw gyd yn stori ddiddorol. Mae un da fi fyna beth i'n gadw arian i wi, ond mae llygo bach yn ei. A rhywun sy'n ddim yn hoff o lygod, so nhw'n licio gweld i. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Beryl. Dwi wedi joio mas draw yn eich cwmni chi am y prynawn. Diolch yn fawr iawn i chi am adlefi wel y casgliadau hyfryd, sa chi.